Ministro de Asuntos Exteriores alemán por la unidad de Europa y por la unidad de Alemania. Königliche Hoheit, meine sehr verehrten Damen, meine Herren. Die Preise, die heute verliehen werden, sind Ausdruck des freien, des geschichtsbewussten, des europäischen, des weltoffenen Spanien. Ich spreche im Namen aller Preisträger, wenn ich sage, wir freuen uns über diese Auszeichnung, wir sind stolz und wir sind dankbar. Tief bewegt hat mich die Entscheidung, den Concordia-Preis den sephardischen Juden zu verleihen. Menschen, die vor 500 Jahren dieses Land verlassen mussten und bis heute ihr Spanisch sprechen. Die Vergabe des Concordia-Preises ist eine europäische Entscheidung, denn wir wollen ein Europa der Toleranz, ein Europa, in dem jedermann sich in Freiheit entfalten kann, in dem die Minderheiten geschützt sind. Wir wollen ein brüderliches Europa. Königliche Hoheit, meine Damen und Herren, Freiheit ist die stärkste Kraft der Geschichte. Nur die Freiheit kann die Wunden heilen, die unserem Kontinent geschlagen wurden. Spanien ist Europa auf diesem Weg vorangegangen. Wir Deutschen können heute viel von Spanien und von seinem Bemühen um die innere Versöhnung lernen. Im vergangenen Jahr wurden hier in Spanien Michail Gorbatschow und Jacques Delors mit dem gleichen Preis ausgezeichnet, den ich heute als Außenminister eines vereinigten Deutschland in Empfang nehmen darf. Wie hat sich Europa seitdem verändert? Die Völker unseres Kontinents finden zu sich selbst zurück und so finden sie auch zueinander. Alteza, señoras y señores, los premios que hoy se otorgan son expresión de la España libre, consciente de la historia, de la España europea y abierta al mundo. Hablo en nombre de todos los galardonados cuando digo que es una gran alegría para nosotros, que nos llena de orgullo y que estamos muy agradecidos. Me ha emocionado profundamente la decisión de conceder el premio Concordia a los judíos sefardíes que tuvieron que abandonar hace más de 500 años ese país y que han conservado hasta el día de hoy su lengua española. La concesión del premio Concordia es una decisión europea, porque queremos una Europa de la tolerancia, una Europa de la que todo el mundo pueda desenvolverse en libertad, en la que las minorías estén protegidas, una Europa fraterna. Alteza, señoras y señores, la libertad es la energía más poderosa de la historia. Solo la libertad puede restañar las heridas causadas a nuestro continente. España se ha adelantado a Europa en esta senda. Los alemanes podemos aprender mucho de España y de su esfuerzo por la reconciliación interna. El año pasado fueron galardonados aquí Mikhail Gorbachev y Jacques Delors con el mismo premio que me complazco en recoger hoy como ministro de Relaciones Exteriores de la Alemania Unida. Cuán hondas transformaciones ha experimentado Europa desde entonces. Los pueblos de nuestro continente se reencuentran consigo mismos y por ende se compenetran con los demás. Das neue, das geeinte Europa, das wir wollen, soll die Vollendung der europäischen Geschichte sein. Die Selbstbefreiung der europäischen Völker vollzieht sich nur in ihrer Selbsterkenntnis. Die Selbsterkenntnis führt sie notwendig immer wieder auf die Idee der Freiheit selbst. Denn diese Idee ist der europäische Gedanke schlechthin. Überall in Europa haben die edelsten Geister diesen Gedanken als den innersten Kern der Identität ihrer Völker gedacht und formuliert. Freiheit hat im vergangenen Jahr ihre große, friedliche und vereinigende Kraft in den historischen Veränderungen bewiesen, die die politischen Verhältnisse im Osten unseres Kontinents und damit in ganz Europa so grundlegend gewandelt haben. Ost und West
sind keine ideologischen Gegensätze mehr. Diese Worte erhalten ihre ursprüngliche geografische Bedeutung zurück. Gute Nachbarschaft, Partnerschaft und Zusammenarbeit, das sind die Stichworte des neuen Europa. Sie werden auf der Grundlage der Freiheit zur Einheit Europas führen. Sie haben den Geist der europäischen Gemeinschaft von Anfang an bestimmt. Unsere europäische Gemeinschaft ist ein Modell für das künftige Gesamteuropa. Sie hat eine neue Kultur des Zusammenlebens zwischen 12 Nationen geschaffen. So ist und bleibt die europäische Gemeinschaft das Kernelement der gesamteuropäischen Einigung. Je entschlossener wir auf dem Weg zur Integration der Gemeinschaft voranschreiten, dessen dauerhafter bereiten wir das Fundament für das künftige Gesamteuropa. Der gemeinsame Binnenmarkt wird uns einen großen Schritt nach vorn bringen. Die Arbeiten an der Wirtschafts- und Währungsunion müssen energisch vorangetrieben werden. Wir Deutschen wollen unsere wirtschaftliche Leistungskraft und die damit verbundene stabile Währung unseres Landes zum Nutzen aller einbringen in die Gemeinschaft und in eine Wirtschafts- und Währungsunion. La nueva Europa unida a la que aspiramos será la culminación de la historia europea. La autoliberación de los pueblos europeos se consuma necesariamente en su autognosis, y esta, invariablemente, nos conduce al ideal de la libertad en cuanto tal. Y es que este ideal representa el espíritu europeo por antonomasia. En toda Europa, las mentes más preclaras pensaron y formularon esa idea como meollo de la identidad de sus pueblos. El año pasado esta idea acreditó su enorme energía pacífica y unificadora en los históricos cambios que tan trascendentalmente han alterado los parámetros políticos en el este de nuestro continente y con ello en toda Europa. Los términos este y oeste no reflejan ya una antinomia ideológica, recuperan su significado geográfico originario. Buena vecindad, cohesión y cooperación, y aquí las referencias de la nueva Europa. A través de ellas y sobre la base de la libertad se alcanzará la meta de la unidad de Europa. El espíritu de la Comunidad Europea se inspiró desde el principio en estas tres pautas. Nuestra comunidad es un modelo para la futura Europa global. Creó una nueva cultura de la convivencia entre 12 naciones. Por tanto, la Comunidad Europea es y seguirá siendo el núcleo de la unificación pan-europea. Cuanto más decididamente avancemos en la senda hacia la integración de la comunidad, más firmemente asentaremos los cimientos de la futura Europa global. Gracias al mercado único, daremos un paso de gigante en esta línea. Es menester impulsar con empeño los trabajos encaminados a la creación de la Unión Económica y Monetaria. Los alemanes queremos aportar, en provecho de todos, nuestro potencial económico y nuestra moneda, cuya estabilidad se deriva del mismo, a la comunidad y a una unidad económica y monetaria. Wir Deutschen erfahren in diesen Tagen das Glück, als ein Volk, nicht getrennt voneinander, in Freiheit in der Gemeinschaft der Völker leben zu können. Das verstärkt nur noch die zutiefst europäische Gesinnung der Deutschen. Die Einheit Deutschlands wird ein Gewinn sein für Europa. Sie stärkt die Grundlage der gemeinsamen Zukunft aller europäischen Völker. Die Stärke, die Leistung, der Erfolg jedes europäischen Landes ist ein Vorteil für alle, sowie Rückschläge und Schwierigkeiten eines Landes auch alle anderen betreffen. Die Schicksale der europäischen Völker sind untrennbar miteinander verbunden. Wir haben nur noch ein gemeinsames Schicksal. Und das bedeutet aber auch, die europäische Gemeinschaft hat eine gesamteuropäische Verantwortung. Wir wollen die Gemeinschaft stärken, nicht damit sie sich nach außen abschließt,
sondern damit sie dieser Verantwortung im höchstmöglichen Maße gerecht werden kann. Nachdem die politischen und ideologischen Mauern in Europa gefallen sind, müssen wir auch die sozialen und die wirtschaftlichen Mauern beiseite räumen, die West und Ost immer noch trennen. Das verlangt gesamteuropäische Partnerschaft und Solidarität. Wie viel der Geist der Zusammenarbeit vermag, welche Kräfte durch einen Geist der Partnerschaft in einem Volk geweckt werden, dafür ist Spanien ein beeindruckendes Beispiel. Mit Riesenschritten, größer als man zunächst hoffen durfte, hat dieses Land aufgeholt und holt es immer noch auf. Das spanische Beispiel wird den Völkern Mittel- und Osteuropas Mut machen für ihre eigenen Anstrengungen, die aus ganz anderen Gründen erforderlich sind. Wenn wir unseren mittel- und osteuropäischen Brüdern helfen, dann bringen wir keine Opfer für andere, sondern wir investieren in unsere eigene europäische Zukunft. Los alemanes sentimos en estas jornadas la alegría de poder vivir unidos en libertad en la comunidad de los pueblos. Ello no hace sino reforzar aún más las profundas convicciones europeístas de los alemanes. La unidad de Alemania redundará en beneficio de Europa. Fortalece las bases del futuro común de todos los pueblos europeos. La pujanza, el progreso y el éxito de cada país europeo es una ventaja para todos, del mismo modo que los reveses y dificultades de un país también afectan a todos los demás. Los destinos de los pueblos europeos están inseparablemente ligados. Los pueblos europeos solo tienen ya un destino común. Esto implica a la vez que la comunidad europea asume una responsabilidad pan-europea. Queremos fortalecer la comunidad no para que se encastille hacia afuera, sino para que pueda cumplir esa responsabilidad lo mejor posible. Ahora que se han derrumbado los muros políticos e ideológicos en Europa, debemos acabar asimismo con los muros sociales y económicos que siguen separando al este del oeste. Ello requiere una colaboración y solidaridad a nivel pan-europeo. España es un ejemplo imponente de lo mucho que puede alcanzarse gracias al espíritu de cooperación, de las energías que puede despertar en un pueblo el espíritu de cooperación. España ha recuperado el terreno perdido a pasos agigantados, a un ritmo muy superior al que en principio podía esperarse. El ejemplo español animará a los pueblos de Europa Central y Oriental en sus propios esfuerzos que son necesarios por motivos de muy otra índole. Al ayudar a nuestros hermanos de Europa Central y Oriental, no hacemos sacrificios por otros, sino que invertimos en nuestro propio futuro. Die grundlegenden Veränderungen in Mittel- und Osteuropa haben die Sicherheitslage unseres Kontinents entscheidend gewandelt. Das Vereinigte Deutschland hat zu dieser Entwicklung gewichtige Beiträge geleistet. Das neue West-Ost-Verhältnis hat die natürliche Folge, dass auch die Bündnisse in Ost und West ihr Verhältnis zueinander und auch sich selbst ändern müssen. Ihre Mitgliedstaaten empfinden sich nicht mehr gegenseitig als Bedrohung, sondern sie empfinden sich als Partner für die Zukunft. Die Aufgabe der Bündnisse ist nicht mehr der Schutz der einen Staatengruppe vor der anderen, sondern die Zusammenarbeit beim Aufbau eines gesamteuropäischen Sicherheitssystems. Die Demokratisierung Mittel- und Osteuropas, die Öffnung der Grenzen, die Reduzierung des gewaltigen Rüstungspotenzials, Entwicklungen, die sich innerhalb nur eines Jahres gewaltig beschleunigt und zum großen Teil vollzogen haben. Alles das hat eine Vertrauensbasis für die künftige europäische Friedensordnung gelegt. Der geeignete Rahmen dafür ist die Konferenz für Sicherheit und Zusammenarbeit in Europa, an der auch die nordamerikanischen Demokratien als unverzichtbare Partner beteiligt sind. Im Rahmen dieser Konferenz werden wir erste gemeinsame Institutionen schaffen, des neuen, des einen Europa, regelmäßige Tagungen der Staats- und Regierungschefs,
der Außenminister, ein Konfliktverhütungszentrum, ein Sekretariat. Wir treten dafür ein, dass auch der gesamteuropäische Einigungsprozess durch eine parlamentarische Versammlung seine parlamentarische Grundlage findet. Denn das eine Europa, es soll ein demokratisches, es soll ein parlamentarisch bestimmtes Europa sein. Las capitales transformaciones en Europa Central y Oriental han supuesto asimismo una alteración decisiva en la situación de nuestro continente en lo tocante a la seguridad. La Alemania Unida ha realizado importantes aportes a este proceso. De la nueva constelación este-oeste se deriva naturalmente la consecuencia de que las alianzas del este y del oeste tendrán que cambiar sus relaciones entre sí y cambiar ellas mismas. Sus Estados miembros ya no se perciben como amenaza mutua, sino como interlocutores de cara al futuro. La función de las alianzas no consiste ya en proteger a un grupo de estados del otro, sino en cooperar en la construcción de un sistema de seguridad paneuropeo. La democratización de Europa Central y Oriental, la apertura de las fronteras, la reducción de los enormes potenciales armamentistas son procesos que se han acelerado vertiginosamente o incluso consumado en el exiguo plazo de un año. Todo ello ha sentado una base de confianza para el futuro orden de paz europeo. El foro idóneo al efecto lo constituye la Conferencia sobre Seguridad y Cooperación en Europa, en la cual las democracias norteamericanas tienen una participación irrenunciable. En el marco de dicha conferencia vamos a crear las primeras instituciones comunes de la nueva Europa global. Reuniones periódicas de los jefes de Estado y de Gobierno y a nivel de los ministros de Asuntos Exteriores, un centro de prevención de conflictos y una secretaría. Además, abogamos porque el proceso de integración paneuropeo disponga, a través de una asamblea, de la correspondiente base parlamentaria, porque la Europa global ha de ser una Europa democrática, regida por los principios del parlamentarismo. Königliche Hoheit, meine sehr geehrten Damen, meine Herren, das Vereinigte Deutschland ist gegründet auf Freiheit und Menschenrechte, auf Demokratie und Toleranz. Es setzt Verantwortungspolitik an die Stelle von Machtpolitik. Wir wollen kein deutsches Europa, sondern wir wollen ein europäisches Deutschland. Wir sind uns unserer historischen Verantwortung bewusst und wir kennen unsere besondere Verantwortung gegenüber dem jüdischen Volk. Wir sind überzeugt, dass unser nationales Interesse am besten dann gewahrt ist, wenn wir für das europäische Interesse eintreten. Das ist eine Politik der Gleichberechtigung großer und kleiner Staaten, der Machtbeschränkung durch Souveränitätsübertragung an Gemeinschaftsorgane, der wirtschaftlichen Interessenvernetzung und der europäischen Solidarität. Aber auch Europa darf sich nicht auf sich selbst beschränken. Unser Kontinent ist mit allen Teilen der Welt aufs engste verbunden. Und nirgendwo weiß man das besser als hier in Spanien. Im vorigen Jahr hat ein spanischer Dichter den Nobelpreis für Literatur erhalten. In diesem Jahr ist es ein großer Mexikaner. Ich bin sicher, alle spanisch sprechenden Völker freuen sich mit ihm. Ein Europa, das sich nach außen abschlösse, würde sich selbst verraten. So wie die Einigung Deutschlands sich erfüllt im Rahmen der Einigung Europas, so erfüllt sich die Einigung Europas in der einen Welt. Aber diese Welt ist bedroht. Bedroht durch Krieg, durch Unterdrückung, durch Unterentwicklung. Bedroht durch Überbevölkerung und durch die weltweite Schädigung der natürlichen Grundlagen unseres Lebens. Diesen Gefahren und Herausforderungen weltweit zu begegnen, gehört zu den historischen Aufgaben für das zusammenwachsende Europa. Das Ende der Ost-West-Konfrontation wird uns die Mittel in die Hand geben, wir die Kräfte freisetzen, die wir brauchen, um diesen Aufgaben gerecht zu werden. Die Zeit drängt.
Unsere Verpflichtung und Verantwortung für eine Welt der Freiheit muss als ein Grundstein in das Fundament des gemeinsamen Hauses Europa von Anfang an eingemauert sein. Octavio Paz verdanken wir das Wort gegen das Schweigen, gegen das Getöse, erfinde ich das Wort. Freiheit, die sich erfindet und mich erfindet, Tag für Tag. Danke Ihnen. Alteza, señoras y señores, la Alemania unida se funda en la libertad y en los derechos humanos, en la democracia y la tolerancia. Su política es una política de responsabilidad, no de poder. No queremos una Europa alemana, sino una Alemania europea. Somos conscientes de nuestra histórica responsabilidad y también sabemos muy bien cuál es esa especial responsabilidad para con el pueblo judío. Abrigamos el convencimiento de que la mejor manera de velar por nuestros intereses nacionales es defender los intereses europeos. Nuestra política proclama la igualdad de derechos de los estados grandes y pequeños, se dirige a limitar el poder mediante una transferencia de soberanía a los órganos comunitarios, reconoce la interdependencia de los intereses económicos y se consagra a la solidaridad europea. Ahora bien, tampoco Europa debe concentrarse exclusivamente en sí misma. Nuestro continente está estrechamente vinculado con todo el mundo y eso es algo que aquí en España se sabe mejor que en ninguna otra parte. El año pasado el Premio Nobel de Literatura fue concedido a un escritor español. Este año el galardonado ha sido un gran autor mexicano. Estoy seguro de que todos los pueblos de habla española se alegran con él. Una Europa que se cerrara hacia afuera no haría más que traicionarse a sí misma. Al igual que la unificación de Alemania se consuma en el marco de la integración de Europa, esta tiene lugar dentro del mundo que es uno solo. Ese mundo está amenazado por la guerra, por la opresión, por el subdesarrollo, amenazado por la superpoblación y por la degradación a escala mundial de las bases naturales de la vida. Afrontar tales peligros y desafíos en todo el mundo es una de las históricas tareas que ha de asumir esa Europa que va aglutinándose progresivamente. El final de la confrontación este-oeste nos proporcionará los instrumentos necesarios, liberará las fuerzas que necesitamos para cumplir cabalmente esas tareas. El tiempo apremia. Nuestro compromiso y responsabilidad por un mundo de libertad debe colocarse desde un principio como primera piedra en los cimientos de la casa común que es Europa. Parafraseando a Octavio Paz, diría que frente al silencio, frente a la algarabía, invento la palabra. Libertad que se inventa y me inventa día a día.